Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, watukufu ikao nyi uridunga harumwa le daho lahenu Renfo, ndo mbushiriyani tasi djema. Wandru ikao ngamridungao harumwa Chaîne Libre de Comores, no wandru ikao ngamdjoka uridunga harumwa ye RTV Comores, no wandru ikao ngamdjoka uridunga harumwa ye Info des Îles, nana zimbawo ze matangazo ikao si upatsana pvwadzima rangu Light FM, no wandru ikao nyi uridunga harumwa ezi habari zahatru. Ndo ukaya rishelewa siku ema wa khairi harumwa le bavu la Mbwankuu mwando. Omdjo mdjuha? Salama, alhamdulillah. Salama, salama, alhamdulillah. Ewa. Ndo mbushiriyani tasi djema la khairi, heni pvanu ikao ndo mdjihundrao. Harumwa le bavu la Mbwankuu, ye hawa ngiyo ya amani hakuu, hauka ngaridjo hamba uka ngapvo mna upepvo mtiti wa kiburda udjuwa yarekebeshe ziungo za kibinadamu. Karitsina au kapvatsi djuwa tsalila lilo kali ikao ngaliremao lipasuwa hitswa, sha ndo lamna djuwa ikao rimzoweya si wasaya harumwa le bavu la Mbwankuu. Eza shelewa hunu ridjushiliya harumwa ye hazi, rikaudja riwone mbapvi ye hazi ikao yandisa, presque ngasina harumwa mwezi na ntsihu za uwaza, rangu ye hazi inu yandisa. Sha bo wanama watukufu ikao nganyi hule na karibu, mahusus ndo wandru ikao wazalihaniha harumwa mdji mtukufu wa Ndrude, ladhima zinu rizifanye, wandru wazione, wakaye nyi shahidi, wakaye ndrongoo ikao ngazendao. Nasi ngareshelezao ukaya le daho lahenu Renfo lika pvanu, o mwando wahe ndziya inu bulwa. Rika pvanu riwone namna ikao e ndziya inu ikwandisiwa. Ama wakati rilo nuwo unu, ngarishahidizizao, au randza ripveheze barua zahatru, au rihentsi nyi shahidi ya ukaya ye hazi namna ikao ndo yendao, ngapvo wandru ikao bese ngwaelewao uka ila hazi kayitsi, na pvo ngaridjo djuwa rimwambiyeni uka ngapvo wandru bal hata walalo Ndrude, ikao raha kwatsudjuwa e namna hazi inu yendao, e namna ikao ndo yarengwa ame, no wandru wele shirika ikao ndo wafanyao e hazi inu. Sha baadhwi ya wandru mkinishiha, wo udjuha wende na zahao kama laada, sha wo kwashindi udja pvanu, waona e namna ye hazi yendao. Wo uzishiya. Wa wandru walo Ndrude, kwayadjuhamba wandru wadjine ikao kwatsulala Ndrude, sha ngwalala mahala hondro wadji. Sha ladhima, ladhima riziwonese ndro. Wandru wendji ngwambao ukaya ye ndziya kayidjatimu ze 5 mètres, wasaya ngwambao ukaya ye ndziya ngiyo ntala, wasaya ngwambao ukaya ngapvo place ilo indji ho mabavuni, izo rumeur ikao ngizo. Sha hwandza rilatse taradudi, ngapvo video ikao isabiki pvanu, tsi riwonesa, tsikaya ndami na zuki wangu mbaba wa Fazel Alawi, riziwonesa ndro, eze metera, nana épaisseur yahe ye béton, riziwonesa. Ngiyo na 5 mètres, namna mwono yapvo, mdru atsudjona harumwa e telefoni hadjuelewa nayi, sha iyo ngiyo na 5 mètres yapvo, wo uradji, harumwa wo unene, yaani l'épaisseur yahe béton wiyo, ngiyo na à peu près mbese pvala tsidji, 20 au 15. Eka ntsu yesheleya nayi. Amradi zo ndrongoo ikao ngaridjo zitunda pvasa. Sha eza nipveha pvanu, ndo uka ye hazi inu ngendeleyao, wandru ikao ngwadjuwao Ndrude, ngwambao uka ye hazi inu ngiyo harumwa e minyembe ya dju ila, sha ye hazi hakikatan kayitsi pvo dju pvala mwono tsa inu. Ye hazi tsa inu. Ngaridjuwao ukaya, ngapvo wandru ikao ngwadjo hamba ukaya, sha 5 mètres iyo ntala, ngapvo wandru wadjo hamba uka ngebidiyo 20, ngebidiyo, sha ngamdjuwa uka eka heni mndru hatsobaliya metera. Hende hadungu ye ndziya, yala Mitsamihuli mdjini hwenda Hahaya. Kano parisa mdji mwapvo. Ngamdjuwa uka eka mndru habaliya metera wadjau, hasihi Moroni, iyo nde ndziya ya Maluzini wende Ikoni, nde ndziya ikao ngiyo no uradji, ye pare wiyo, tsi ndo mabavuni, sha nde pare wiyo. Donc, yapvo, ha uradhi, yeshitsahwao pvanu, apvasa, inu finance. Kwezi tengwe djitukufu, nistehiyo ze juhudi zaho wana wa Ndrude, ro waliyo hunu mdjini, ro waliyo manga. Nistehiyo ngamzambo ndro, nistehiyo ze juhudi zahe owandru wawo waili, ndo waliyo hunu mdjini, apvasa rizambao, ndo waliyo manga. Haukaya ze janibu izo zo mbili, hayini wandru yapvo, ngwaona ele funvu lahao walipvehao. Sha, ndo heshelezi zana ya ukaya, ele funvu ngilo muhimu haukaya, kazitsi zo kaya, mndru yadjuwe yapvatse mihono, yalindi ye ndziya idjitiye. Na inu anzima ikao omdji wandru nde ngamzambo ndro, wadjirengeya anzima watriye ndziya inu. Eka mze sirikali halawa hadjipve harumwa omdji wandru nde, haono ukaya inu ziripasa sontsi piya, yapvo ngudjo djuwa undjiya pvo hari pvanu yasaidiye. Ketsuzilwa, mze sirikali tsi zamba ndro, mze sirikali haeshe omdji wandru nde wamkubaliya mze sirikali yaheze she hitswa, eka ngena besoin. Eka katsina besoin, yaani katsutsaha. Eka katsutsaha mze sirikali yaheze she hitswa, iyo ketsi forcé, sha ngamuamini ya ukaya. Ngamdjo nisamihi entre parenthèses, ha ukaya ngapvo mwanama ikao, ngamdjo nisamihi, ndrohe mbapvi hunu nindjiye mna mva mtiti, ikao ngamdjo djana ze respect zahe mwanashe wangu mtukufu ikao harumishi harumwa le daho la Nord Info, ho jimlifu, mwanama Elamine, ikao apvaha inu ngarizambao nge Dakar, ngamdhwani nge Dakar. Pvenge ngamdjo djana ntosa na salamu zahahe makhsus. Ha ukaya ntsina uhini ze nvu zahahe, mimi Sagaf, ntsina uhini ze nvu zahahe. Harumishi harumwa le daho lahe Nord Info linu, hatrangaza zindji, hafanya zindji, epvenge ze nvu zahe, ne ze muamala zahe wakati hakauzira ntsi hasibabu de le daho lahe Nord Info, yapvo leo eka nge mahala ya hule, ntsina udjuwa humrantsi, sha ngammombeyo dua ndjema, nanyi mrangaliyao pvanu nyontsi piya, mnipve ye fatiha, nimbeshele mwanama woyi, Elamine, mwanashe wangu mi uzidjuwa, nimbesheye, insha Allahu yake mnono, yake na nvu, yasome, yariredjeyi ha usalama salimina harumwa omdji wandru nde, yadje yafanye zindji na zindji, tsi ndaye haeshe, sha ndaye no wananya, hama Dhwafir, Mwandjiye, hama ndo wasaya ikao ngwawo iho ndawo naye, nano walo manga hawontsi piya wariredjeyi, nano wana wontsi piya wahe Ngazidja ne Komori, ngamombo Mngu ke wariwaswili ha usalama salimina, sha ngamshahidi zizo ndro ye mwanama Elamine ndjadjo djuwa. Ndjadjo djuwa ni continuer pvanu, izo nandzo rizambe raha ridjana, nedja djana e respect ya mladhimu holiho ye mrumishi, ikao harumishi harumwa le daho lahe Nord Info linu, yapvo ndjadjo mrantsi. Epvenge kwezi, bo watukufu, hauredjeyi. Hauredjeyi pvanu. Harumwa ze habari rilo nizo siku wa leo. Ye ndziya ngaitrilwao mmono, e namna ikao ndo nafanya, hauka tsandisa, tsipvoso, ye kote ya dju ikao tsa iyo kamtsu iwona, mwando pvo dju yapvo. Yapvo bimana ila pvo rangu ndo pvwa dju iho, upare dju pvo wala ipvwani, udjiliyao Shezani, ye pare ya Sandrude yapvo, yandisa rangu ndahule, ndahule, ngamzambo ndro, rangu ndahule. Hata ridje risihe, pvanu ndo pvahanu ikao ngwao, ngwendeleyao, apvo kwadjakaza pvahanu shenu wakati ngwadjao wafanya hazi. Usiku ngwahalao, opvahanu wadjo kotiye béton, ngwahalao ye béton. Usiku wadja watriya ye béton. Pvenge ezi lumière zirohao, epvane hazi ngiyo dje, yo nde namna, pvanu mi ngamrambo ukaya, ladhima haini hazi ngedjo hundra mndru yambe, pvanu pvwadjoka pvwapviri djau, pvanu kapvwano fanya djau, pvanu yadjo djisa djau, sha izo randzao nde amani, ili wandru wake pvwadzima, wontsi piya, ye hazi inu ifanyishihe. Ngamdjo dunga ndami nanyi, ridungane sawa, mwende mwaone e namna ye hazi ifanyishihao, wandru wafanyao ye hazi. Pvenge mwanama mndru nde ikao, izo kweli ngutoa mtsango wahahe, sha hukantsi ho dahoni haho, hukantsi pvo plasi, hukantsi harumwa master himandrwadji, sha hutsango mtsango wahaho. Inu tsi hazi yabidi ke mndru yadjuwe, baada izo watowa mtsango, mndru yayione hama yapvo iyo nde ya mafitsi, ho pvo ndaitilwa, au ho wanu ho hudja watriye, au ho fanyao. Siheni mndru hakantsi, ngarilindao, baada ho mtsango, mndru yadjo utsanga. Sha mndru ngulindo, insha Allahu, ye hazi ridje rinikiwa zila kile rambilwa uka ila pare ibulwa, eka Mngu apvendze. Yao masterehi, bwana wandru nde. Ho jimlifu wahanyu. Yao masterehi, yao masterehi. Sha ngaridjuwao ya ukaya haini pvahanu, pvoka mndru mdzima hadjuwa hamba ukaya hazi inu ketsufanyishiha ndro. Sha ngamdjuo uka owindji waho mdji wa Ndrude. Owindji ngamzambo ndro. Ndo windji waho mdji wa Ndrude, ngwao mafier ni hazi ikao ndo ifanyishihao, waungu mhono ne ze ndrongoo ikao ndo zifanyishihao. Tsi nde ndziya inu basi iliyo projet yaho mdji wa Ndrude. Sha ndrongoo zindji ngazifikiriliwao no mdji wa Ndrude zitulwa ndziyani. Apvo ngamdjo djuwa nipvirilie mbapvi harumwa le suala lahe le palashiyo ikao wananyasi walio Maore, walihimilia, walitia béton, ili ye mwana Mndrude yadjuwe yasome shiyoni. Sha iyo kena kautsongezeke karamba ukaya mdji wa Ndrude, nguwo mshashi, raha no gabili projet zindji. Iyo nde mana ikao si wasa ngarizambao ha dzitso la kitrangazadji. Ye ba tsi kayiri, eka ndziya yinu yangaliwa, itimu, nge hayini projet idjo dja idungu pvanu, ngamzambo kidzitso la kitrangazadji, na suala radjo uzisa. Ndjarenga décision mimi, hauka mi tsi mndru worenga décision harumwa mdji wa Ndrude. Sha ngamwambo kaya, ye ba tsi kayiri, eka zidzima zifanyishiha, zasa zidjo continuer. Holiho ndo mdji wahatru, enamna ikao ngaridjulanao, bal hata esirikali ishondeshiwa na sa okaya, projet zindji wazizingara, leo ngarishao ke Galawa ngefanyiwao, leo rambwe pare ya Mbadjini ngetrilwao, leo ramba aéroport ngefanyiwao, leo rambilwe El Maarouf ngefanyiwao. Izo zontsi pia ngatsongwandza zifanyiwa hadzima, wao ndo wambao ngwaona mapesa kuyadjo hamba mdji dja Ndrude. Ilo suala rauzisao, esheleo wa pesa, wa makalima ya udjibu, mndru yadje yadjibu ndro tsamba ka eba tsi kayiri hofanya projet ndzima itimu, radjenda hwasaya. Ilo suala nauzisa kitrangazadji. Eka mndru ngena djawabu, ngudjo djo commenter, ngudjo djo hamba, sha mimi tsiuzisa suala kitartibu, kitartibu, watsidjoka pvanu pvala. So nde za mwando. Izo rombeyao zasaya, holiho nde sirikali. Lazima dja ziri ndo zamba. Omdji wa Ndrude kodjamba ukaya, eka watriya ye pare yinu, yende itsanganyiha ne pare ikao ndo yatrilwa no mdji wa Hantsindzi, yapvo mze sirikali katsina ruhusa yahahe upvira pvanu. Uwo tsi ndo ustaarabu, uwo lo tsi ndo pezwa matso ho mdji wa Ndrude, izo tsi ndizo riko uona. Mdji wa Ndrude ngwambao kaya, mze sirikali nguparwa harumwa mdji wa Ndrude, eka le dzitso, ngudjo djuwa udja yare dzitso pvanu. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Soyez-vous la bienvenue. Sha ekaya kwatsudjuwa usaidia amuradi yekaye hazi inu itimu, ye pare yo yahao, yo ya mze sirikali. Wandru wa Ndrude, kwana udjuwa, udja pvanu, wadjo wambe ukaya ngaribayao, basi nde ratriya. Izo tsi mengoni mwa ze faliki zahe mwana Mndrude, sha ngamina uaminifu ya ukaya, omdji wa Ndrude wo udjuwa ndrondrondro ya ukaya, na wo udjulwa ndrondrondro ya ukaya, wo ustaarabu heya pvanu, enamna ngiyo pvanu, ya udjuwa wa udjuwa zifanyishihe. Pvenge apvo djidzima, hitswa idzima, fikira ndzima, yo udjuwa ufanyishiha, pvwatsina hata taabu, eka ze miyo ngizo ndzima. Ngaridjo tsengeleya mbapvi, harumwa owandru ikao Ngaridjo tsengeleya mbapvi harumwa wandru ikao eze ndrongoo zinu ngwazionao ha dzitso raha nami, mwanazuki wangu, wola mbaba Fazeli, ngudjo dja neshelezi zezo. Wola mbaba Fazeli ngudjo dja neshelezi zezo, hauka wo nde uzidjuo, raha nami. Pvenge yapvo lazima mzidjuwe ndrondrondro no wenyizo, hauka wao ndo wazitrendeya wazendesao. Sha ngamdhwani, tsika tsimwambiyani ukaya ngapvo usiku, ngapvo usiku, raparo pvira pvanu. Ngapvo usiku raparo pvira pvanu, ramonesani ukaya wo uradji. Ngapvo usiku ramwambiyani uka wo uradji wahe pare, nguwo na 5 mètres, ye épaisseur, yo ndiyo nadiwaza, sha Mngu arende ndro mbaba Fazeli twe ngudjo nesheleziza. Yo ndiyo mimi nadiwaza tsi tatoni uka epvala 20, ye 17 ndiyo raparisa na pvo ye maximum ya kotsahwa 15. Pvenge apvo ngamdjo zuzisa pvanu, ba tsidiwaza, hakikatan tsidiwaza wontsi na udjuwa hwenda hwindji, sha mdjo zirekebesha pvanu pvasa. ngurengo mendru pvanu. Epvenge apvo kwezi watukufu. Epvenge apvo kwezi riredjeilana, amdjodjana tahiya he mwanama Shasha Prod, holiho ngudjihundru harumwa le tengwe linu, nimwambiye zo. Kapvatsi zadjiri mwanama Shasha Prod, rionesa ndro ndro kaya ngasi harumwa mdji mtukufu wa Ndrude, inu ndziya ikao ngefanyishihao pvanu, inu route secondaire, yaani nde ndziya ya siha Ndrude, sha ye route nationale ipviri pvo dju henda Shezani, sha inu pare itilwao no mdji wa Ndrude ne diaspora, yaani ndo mdji wa Ndrude, diaspora no wandru walio hunu mdjini. Pvenge apvo, lazima djezi rizionese, riziambe hadjiku. Tsikaya harumwa point yo kaya, eba mze sirikali ngudjo heza le dzitso lahe pvanu, wandru walione. Tsiridi tsishahidi zo kaya, eka mze sirikali kadjaheza shitswa shahe pvanu, au le dzitso lahe pvanu, sho mdji wa Ndrude wo mdji ikao ngodjulwa no wandru wendji ka wo mdji ikao hulala le kodo hondo laho wastaarabu. Yapvo wo tsi mdji ridjo udjuwa djeri tiye bari pvanu. Riziye rambe ukaya sirikali ketsupvira pvanu basi nde ratiya. Iyo tsi geste ridjo udjuwa riifanye harumwa mdji wa Ndrude. Eka Mungu haraswilisha, haswilishe ndziya inu ende itsanganyiha harumwa e pare ikao itilwa no mdji wa Hantsindzi. She kombe shatulwa no mdji wa Hantsindzi ne she kombe shinu e pare inu. Ze pare zozo mbili zitsanganyiha. Usiku wo ngaridjo ka ufanya inauguration. Basi, mze sirikali ngena ruhusa yahahe, ya udjuwa yadje, yatowe ze amri zahahe usoni mwe ndziya inu. Iyo haini mwanadamu, Mndrude, mtiti, mhuu, ngudjuwe devoir yo ataka tuidjuwa tsena. Uke pare, ngarudjo djuwa huitiya, sha yo tsi yahatru ya mze sirikali. Yo karina kodjwa riziye, karina kodjwa riharaye, karina kodjwa rifanye hata ndrongo yapvo, wari yapvo. No ngaridjo utsanga, ngaridjo utiye, ndziya eka Mngu apvendze. Okay. Pvenge apvo, holiho, nde ndziya, ne ziambishihao, yeba eze metera ngizo ngapvi, yeba dje, ngarendo raone mbapvi, ngamdjo nisamihi, ba pvanu e ndrongo ngandzo hakikifu. Amwandzo nende naonese ndrongoo, mwone, mtsidjo amba rifanya mafitsi. Oh, ngamonao. Amwadise metera pvanu, mwone metera tsa inu rikaza pvanu, metera tsa inu pvanu, ngamonao. Bese metera tsa iyo, ndrongo nazike wadhwihi ndrongoo, ngamdunge metera iyo. Ili ze mesure zike ndjema, mzione, e metera tsiyo, ngariheyao, apvo ngarisongo heya, yepvenge na mwangaliye pvanu. Ngamdjo djau ili inu ngiyo 510. Hata ye, ndeheli yo 510, parce que pvanu apvo isi harimwa mna trottoir pvontsi yapvo, ye madji yadjo kodjuwa pvira. 510, iyo ndeheli rafanya, rapvime pare. Rikaza pvala, ngarendo pvwandru wadji rifanye mna espace, amdungo mbaba wa Fazeli Alawi, rende mna espace, ani ngarengo mna décalage, tsidjoka hama pvala ndo pvwalo endradji bahi. Ba idjo kiri. E metera tse ipvanu. Ngamwona. Apvo mimi tsime kote ndzima, tsiziye metera pvanu. Ngamwona metera tsa iyo, tsa inu. Bon, ngamheyeni iyo. Pvala rifanya mna décalage wa hwenda mna msafara mradji. Tsa inu. Ngasi hunu, hula pvala ika 510, hunu apvaha 540. Hunu 540. Bimaana yokaya, opvahanu pvwalio pvwa uradji pvwa ushinda, rende iradjisiwa, ngeradjisiwao, mahalani yabidi, parce que pvanu bese ye wandru ngwaono le kafu lilo mabavuni hunu, après ngwatsungwandza le kafu linu lifinihwa hata iparese ho minazini ho, sha ye kamalada, lazima wandru watunde ye ze metera ngizo ngapvi, pvenge ngamwona, ridi ikazwa pvanu inu mara ya raru, pvanu pvahanu pvwa raru kwezi watukufu. Yapvo ngarendao. mwende mwaone ndrondrondro, ye ba ngaridjo koparisa hindri, 500, inu ngiyo 12. 512 pvanu, bimaana pvo izo mimi nelewao ndo ukaya ye pare ngendao selon yaho pvahanu owandru walio. Hauka ngapvo mahalani bimaana hulo husamivu na hulo huradjisha yapvo, lazima mzionese. Papa Fazeli, riono, sheleka mimi nde nelewa nayi. 510, 540. Ye ba pvo, wandru ngwadjo elewa ka izo metera ntsanu, izo metera mbili, ye izo metera nga. Heli wandru wadjo elewa ba ngapvo ko hama nda mimi ndjelewa, mwandzo neleziwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama de heli mdjuwao, ukaya Mnyezi Mungu harumbia, ukaya ngasi mdjini Ndrude, randisa e projet ikao yo ya mdji. Riandisa randzi ndo pare dju ya Ndrude hata ngariwambao Mnyezi Mungu iwaswili ho mdjini Ndrude. Kama laada hazi hama nda inu, baada ifanyilwa projet, apvo ngiyo na zipvimo, apvo ngiyo na metera, apvo ngiyo na peseri, ze ndrongoo izo pia ngizo. Ikao izo zilawana ne devis ikao ndo yafanyiwa ne entrepreneur, no wandru ikao waka urongoa waona ya entrepreneur uwo. Inu tsi mara ya handa, au tsi ya pvili, au tsi ya raru. Neshelezao ze ndrongoo zinu. Ohusu e devis rilo nayo si mdji wa Ndrude ikao ndo ritriyao e ndzia yahatru. Ngasina devis ikao ibali ya metera zahe ndzia, sha mal asaf, ze metera ntsina uzeshelea, randzi ndo pvo pare dju hata mpaka ndo pvandru djo kukaze ndzia. Ngamfikiri ka ntsina lebeshelea ku. Sha ngamina lebeshelea lahe e devis yafanyishiha. E devis yafanyishiha, ifanyiha ukaya e pare ngandzao ike 5 mètres. 5 mètres e radji. De radji. Harumwa e devis eni ulo nayo, au eni udjo bahatisha, ka Ibrahima Habudu ngudjo yelewa, yasane isise harumwa e groupe. Tsi nde yahe diaspora, sha nde groupe yaho mdji wa Ndrude, ikao heni mwana Mndrude, ngudjo ona. Ndrude Shua. Ndrude Shua. Naam. Tsidjomba Mnyezi Mungu Ibrahima Habudu yafanye taratibu hata ya contrôle opvanu pvwalo e devis ya bali ya ze metera ne peseri ya isise yapvo. Halafu ngamfikiri ukaya, e radji yahe pare inu yambwa ka nge ladhimu ike 5 mètres. Bo Mngu ahipvendza, tsizifanya harumwa video mimi personnel, pvatsina SDJ, naam. Sha nda mi wami, tsizonesa hata tsikana metera, tsidopvima, no rudi ne kaza, ze metera izo, ilo wanadamu waone ze polémique. Baishwe, baishwe, yo nde hela hazi, hazi pvoka pvala wawana nkanta, kuntu, izo ndrongoo ikao mbe seri sari zi maîtriser, ngari zienshio. Voilà, halafu, baada ya yapvo, Mngu adjaliya ridjaribu mi pvanu. Ze metera zandisa randzi ndo pvo pare dju hata pvwa Mbaya Idi. Ndo pvo pare dju hata pvwa Mbaya Idi. Ngasina mahalani e radji ilo na 5 mètres 50, 5 mètres 40, 5 mètres 30, ze ndrongoo izo pia hata riwaswili pvo Minyembe dju ha Mbaya Idi. Randzi ndo pvo pare dju hata waswili pvo Minyembe dju ha Mbaya Idi, ze metera izo zendjeza. Sha mal asaf, e entrepreneur mwinyi hazi inu, kadjaka uyenshi. Kadjaka uyenshi randzi ndo pvo pare dju ya Ndrude, hata ridje riwaswili pvwa Mbaya Idi. Hakana misafara ya pvondze, kadjaka pvanu, apvo tsika nda mi no wandru wa hazi bahi. Naam. Apvo tsika udjuwa na bashe na mfanye mba taratibu, na mwese mna pare itre mna virage, itsitsonyongoha, iyo nde mana ko ze metera izo, zika hwendjeza e 40 ne 50 ne 30 mwayiona pvala leo. Sha e objectif yahe pare e radji, iladhimu ikaye 50 mètres. Ngwadjela SDJ hadja leo, hadja haonesa ze ndrongoo zinu. Ndo mana iko tsikorenga metera nikaze yabaliye video yahahe hata yawaswili pvanu pare yahisiza no pvanu yandisa, ili yaonese eza kado zilio harumwa le baraza. Zibaki ushahidi. Zibaki ushahidi. Naam. Ye pesweri. E pesweri yahe e pare, mwendo angalia harumwa e devis, ngiyo na 10 centimètres. E 10 centimètres iyo, iyo nde pesweri, e entrepreneur, ne diaspora ya manga, na ne madhwamana ikao ngwawo harumwa entsi, harumwa mdji wa Ndrude apvasa inu, waelewana. Waelewana ukaya épaisseur he devis, parce que amweshelo kaya rikana devis ya mwando ikana 186 millions. Devis ya mwando. Devis kawo, e devis iyo, iyo tsi goudron, ishe Ikombe. Rikana 186 millions. Rudi ridja rikana devis ya pvili. E devis ya pvili ikana 160 millions. Yo nde devis ya pvili. Ba he devis ya raru nda inu yakubaliwa. E devis ya raru inu ngasina 86 millions. Apvo mndru natunde harumwa différence ya 86 millions na 185 millions na 160 millions ya calculer. Ya calculer yapvo. E devis ikadje, ngiyo dje. Ngiyo dje. Ezifanyihao hindri. Izo ndeze wadjibu zahatru. Sha baadi entrepreneur yahadja, mwinyi hazi yahadja yaona ukaya, ayi, zinu tsi nde zipvimo razifanya harumwa e devis yahangu. Apvo nyi wandru wa hazi, e mishahara yahanyu nge lazimu isihe. Naam. Nge lazimu isihe, mana tsimnikani devis, tsimnikani na zipvimo, ili mdje mfanye hazi inu. Tsidja tsihundru kinyume, yapvo nge lazimu e mishahara yahanyu isihe pvontsi. Ikao, ho ushahidi wa Rabbil Alamina. Mongoni mwa mzuki wangu, mze wahangu, mbaba Mao, hakaya yapvo wakati entrepreneur yasihana no wandru wa hazi. Hasibabu nde suala inu. Ho mngurenda entrepreneur welewana harumwa e suala inu, ntsudjuwa ngudjo watsindzia, ntsudjuwa hawasamihi, Allahu aalam. Wabaki harumwa e hazi. Sha baadi ya, wabaki harumwa e hazi. Sha baadi ya yapvo, harida kaze mentera. Yeye waye personnel. Hakaze mentera, hapvimiye 50 mètres. Wiyo. Hawambiyo ka ketsuhandza idjwendjeza hata. Omdjumwa eza sa zarende. Eka yendjeza, apvo ngamtsaho zindrwadjine. Apvo ngamtsahao zindrwadjine. Apvo izo namba izo apvaha amdjo rudi nibale mentera inu. Nende neikaze. Omahala nikawo ye entrepreneur apvasa inu ngudjijustifier harumwa e hazi zahahe. Ani hakaza ze alama zila zahahe, alama zahahe, wanu warudiye yapvo. Watsendjeze. Warudiye yapvo watsendjeze. D'accord. Eka, par exemple, nde mwendo i devis mna hindru, apvo warate. Apvo warate. Voilà, kena tsokiri wadunga pvapvo, sha idjo kiri wa devis mbapvi. Epvo nge, izo ndzo habari za kado ziliyo. Sha ngapvo za sani shele zisao. Naam. Parce que, harumwa ye 10 centimètres, ngamdungana na SDG Sagaf, ende rapvime, mana omabavuni, e 10 centimètres nge kaziwao, omabavuni. Sha pvo hari, apvo kapvatsi 10 centimètres, parce que ritriya domo, lika upvuwa. Naam. Baadi ya le domo ilo, karidjatriya hindru shambwao nivelez. Eka wandru wapvuwa arudhwi, wandru wandzo ye arudhwi ligane, wandru utriya hindru shiparwao nivelez, yo mashini tsena. Naam. Ye mashini iyo, wo udja warahatsa, ika sawa, ika niveau. Naam. Izo tsi nde zarendeha. Ezarendeha baada domo yahadja, yapvuwa, apvo ngaritsingo kaze pare. Mkini pvala pvawahi pvwa nyimba za mvua. Mkini pvwa nyimba za mvua zitsimbi. Zitsimbi. Naam. Baada ya zatsimba, ola entrepreneur kadjamba kashe, nandredjeze mashini yadi yadjaze hula. Ba hula hutsimbiha. Ba hula hutsimbiha. Apvo ngudjo dépenser. Apvo ngudjo dépenser zindji. Sha, handise pare. Handise pare he namna ye mashini yafanye hazi. Yapvo bo ngwahipvendza, e 10 centimètres, ngasinayo bavuni. Sha pvo hari. Sha pvo hari, apvo ngasina 20, 21, 15, 16, kayitsi mtsini mwa ila 10 centimètres. Harumwa ye arudhi iyo, kapvatsi mtsini mwa 10 centimètres ilo bavuni. Halafu ngapvo zuma tsa zinu. Naam. Nizonesao. Ikao izo nde zuma zabaliwa zahusu e 10 centimètres ikao ndo yandziwao. Ho bavuni. Ho bavuni. Ikaze mentera apvo rone. Apvo eshuma shinu, shinu iko lazimu, shibaliye randzi ndo bavuni hata pvo hari. Naam. Épaisseur ike ndzima. Naam. Sha hama nde heli namonesani. E 10 centimètres ndeyi. Voilà. Mona eshuma isho? Iyo 10 centimètres. Iyo nde épaisseur ikao ngiyo harumwa e devis. Sha, e 10 centimètres yinu, inu ngedjao bavuni. Sha pvo hari yapvo. Sha pvo hari. Ngapvo zindru adjine. Ngapvo zindru adjine, pvo hari. Naam. Epvo nge apvo handza mtowe polobiki. Pvanu e 10 centimètres yinu e ufanyo tsi de entrepreneur ika izo ndizo ye yandzao. Ngufanyo he devis waelewana. Ngufanyo he devis waelewana de 10 centimètres. Na pvanu mtsishangaye. Mtsishangaye, ba pvanu rukana goudron pvanu. E goudron iyo, ipvulwa. Baada ya pvulwa, itrilwa kafu. Le kafu ilo lidamewa, warengwa lami kazwa pvo dju. Eka na épaisseur yendri? Eka na épaisseur yendri? Apvo karitsudjuwa épaisseur harumwa goudron. Karitsudjuwa épaisseur harumwa goudron. Na kinyume, yinu ngaridjuwa épaisseur, mana ripvuwa, ritra domo, hapvuwa, ripvimi, randzi ndo pvanu domo yakaza, hata uheya ngarumao sima, ngarumao béton, apvo risa ngaridjuwa épaisseur. Roha tsi mbi ha roho ulo sawa. Roha tsi mbi ha roho ulo sawa. Naam. Kapvatsi mtsini, par exemple, pvo rulo na 15. Kapvatsi mtsini mwa, pvo rulo na 10, samahani. Karitsina mtsini mwa 10, karitsina 9, na 8, au 8, au 7 ho bavuni. Sha ngasina la 10 centimètres ratsoyitriya harumwa e devis. Epvo nge apvo handza ritra polémique. Uwo ndo muhimu wahe hutuba ya leo. Sha, izo kazitsutsongeza polémique ke kaka. Naam. Mana, eka ndru ngwao harumwa hazi, kapvatsi polémique, yapvo yo ke hazi yo ya ndrabo. Yo kayende. Yo ya ndrabo, yo ya ndrabo. Hazi yo ya ndrabo. Eka ndo kaya, ngarandzo rite pare pvo pare dju, hata riwaswili rude, pvwatsike polémique. Apvo izo ndrabo, apvo tsi mdji. Naam. Apvo tsi mdji. Apvo mdji ulo mahurani. Idjo kiri wandru wa Papa Fazeli wadjiwonese ukaya pvanu karitsuyelewa ndrongoo. Yeba omtru ye pare, mze sirikali, nge pvo hari pvanu, katsi pvo hari pvanu. Sha mimi izo tsiwahi tsiwambiya ukaya mze sirikali ngena fursa yahe, udjuwa hudja. Eka ngena besoin. Sha eka kadjadja, isho kasina kauzi yake kama udo mdji wandru nda utriye pare inu, ke pare yo tsi ya sirikali. Ezi ndrongoo izo, eba pvala tsidjiwakinisha mimi Sagafu. Tsizamba, au ba pvala izo nde za kweli yabidi ke e namna zikaye. Marhaban. Shahidi wangu. Marhaban DJ. Ngari ridjibiwa halisi, harumwa suala mada ilo. Naam. Mana, eka rwaswili daraja ha mada iyo, ndrongoo ha mada izo, omdji wa Ndrude, nguona madhwamana, nguona wana wasoma, nguona wadjinga. Ndrongoo ha mada izo kazidjarwa dzitso, zadjwangwa sirikali hari dzitso au kadjara, apvo ridjo karipvewa. Naam. Apvo ridjo karipvewa. Mana ngasina pare, hama ndeheli rahamba. Hama ndeheli rahamba, ba isho ike djako ladhimu niyambe pvanu. Sha ike wadjibu. Amrudi shahidi zize. Eze ndrongoo nazamba pvanu, zitsitrilwa mahala nikao, sirikali ngudjo ishiya, au ngudjo elewa. Mana, owana wa Ndrude wasoma, baadi ye diaspora watra ze ndrongoo zaho ndziani wafanya omdji wahao, sha kwadjalala. Wadjuha wareme milango harumwa e sirikali ili waonese ukaya pvala hale, ridjwambwa ukaya, wandzo yasaidiwa, ye uko taraoni. Naam. Sha eka ndaza yalala, sha eka ndaza yalala. Apvo nge holiho mdji wa Ndrude ngwao taraoni, apvo kwatsudjuwa walale. Naam. Apvo kwatsudjuwa walale. Lazima waonese ze sirikali ukaya omdji wahatru nguna pare ilo na metera madjana mangapvi. Ridhwamini si mdji wa Ndrude. Ridjirende nde midji ya ntsi. No ili omdji wahatru epare ike mwafaka yaho wandru pia. Naam. Epvo nge apvo, karitsudjuwa, emze sirikali bada rahamba. Ngudjo djibu. Ngudjo djibu. Kana udjibu. Kana udjibu. Sha ketsuziya ukaya ritsendelee ne hazi yahatru. Bengwe itimu, par exemple, bengwe tsenda mwendo itimu. Kadjadjibu. Kadjadjibu. Sha, yo hao. Yo hao. Naam, hakika. Yo tsi ya Ndrude. Yo ya hao izo nde za kweli. Yo tsi ya Ndrude, mana nge ya Ndrude, ritsodjo daza, rende pvo pvwa Mbayali, apvo ndo funi mwa mdji la Ndrude, rende hata pvwa mma Mustafa, ilo nde la riziye yapvo. Rido la Ndrude, redja pvala, rela pvala, renda pvala. Sha randzi ramba ngarenda wata, riwaswili pare ya sirikali, baada zinu ngwambao kaya zinu annexe. Zinu annexe ya wezo za midji, sha izo sisi karitsuyelewa sisi, Wangazidja, haina pare ilo ho mdjini. Komori, iyo ya sirikali. Ya sirikali, naam. Iyo ya sirikali. Naam. Epvo nge, ze ndrongoo izo rizifanya. Ikao, osiku wa maudu, mfumoraru, ngarilindao e madhwamana wahe ze pare. Ngapvwadjo pvulwa wandru hazi, madhwamana wahe ze pare, wadje wapvime pare ya Ndrude. Naam. E ngiyo metera nga. Ngiyo metera kadha. Wabaliye masuala wadjo uyahundra, wayepvehe harumwa e sirikali. Karitsudjuwa. Ezidjo lawana iho. Ezidjo lawana iho. Enge djo nda vuriziwa madjadju. Kena mvurizi. E kena vuriziwa. Allahu aalam. Halafu e mana namba ukaya, bese mkini hana rifanye tartibu. Au SDJ, ngodjo henda. Naam. Waone Abdu Bwana, eka ngodjo shinda ufanye tartibu. E devis mimi naivumbuwa yapvo. Naam. Iyo ya mdji, yaho mdji wa Ndrude. Sha e devis ravumbule sirikali, tsi nde 86 millions. Naam. Tsi nde 86 millions holiho rikwenda harumwa sirikali. Heni zidjofanyishiha, ye sirikali wambiwazo, o mdji wa Ndrude ngwaone zahao, sirikali ngwaone zahao, ngarilindao ezidjo ulawana. Ezidjo ulawana. Izo tsi zahatru. Izo tsi zahatru. Naam. Izo tsi zahatru. Sha, mbaba Fazeli, bese kairi ritsengele mbapvi ho trengweni, wandru waone hazi namna ifanyishihao. Rimwambiani ndro, rimwambiani ndro. Rimwonesani ndro ya ukaya, ngarisihao mwone mbapvi she kombe, ha ukaya, pvanu bese ngapvo wandru ikao, ngwaelewao ukaya, hunu ndo handuza, marahaba mtsovu mbwa uwo. Hau ndo handuza Hadjira, ani mbaba Fazeli. Ndo waye mwanamshe wahe. Ngatsungo, ama mtsambe heli hiyo shere pvwatsidjo. Sha inu hadisi ikao ngendjiyao harumwa mdji. Ba, hunu ndo ha nyumeni, ndo hatrilwa juzi. Ikao, ngadjo subuti rambe ukaya, eba, hurudia dje, metera tsayo, ba, izo ndizo rambao pvanu. Ye 5 tsa inu, ishiliza ngiyo 504. Oliyo ya 500, sha yendjeza 504, ngamwonao ndo ndo ndo. Apvo izo estimu, ngarisao za mbwani. Kandro raone, hunu mbwani, hauka pvani heni ndrongoo yo, udjisa, eka ndrongoo ndo harumwa ushahidi na ndrongoo ndjema. Holiho nde pare, pvo riwonao, ngamwonao ye namna pare inu itrilwao. Ngamwonao, e namna pare ipvirao, pvwatsidjo kaya. Ba pvanu, zo udjisa, mtsidjo amba, e pvanu, mdji wa Ndrude unu mdji mustaarabu, tsi mdji wo kaya wa vurane wa mane. Inu 510. 510. Ngarendeleao, mwone mbapvi. Inde ya leo, inde tartibu ya leo. Inde tartibu ya leo. Bon. Papa Fazeli, voilà. Ye maximum ibidi kaye 10, tsi djau? Ahe. Eka rikaza wandru ngwaonao ndro pvanu, inu ngiyo 16, 10, 16, 17. Namwangaliye ndro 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 pvanu, 16, 17 pvanu ishuma isho shiliyo, ndeheliyo, 16, 17. Ndo pvahanu iliyo ngamwonao ye shuma, no pvahanu yo metera yo iliyo. Renge pvanu yo udjisa, yo udjisa, ka ndrongoo zambao. Bese Papa Fazeli ngamwangalo mbapvi ye béton pvanu. Kamono ye béton inu mahala iliyo, o pvanu yahalwa inu nkongowa, na inu yasaholewa pvanu ye, inu ramba ude béton sha mortier, ka ngaridjo helewana. Voilà. Inu ngiyo 17, 18 pvanu. Apvo, eka ngamwonao ye shuma, o pvanu shakantsi, ndo udjumwa he sima, bimaana, ye sima ngedjo ulingana rangu ndapvala hata uheya za dju hunu, huliyo vide. Yaani, napvo shaka utsahwa 10. Ngamdjo siya mbapvi, nione mbapvi namna ga sheria kaziwa pvanu, sha ngamwonao. Ye nkongowa iyo, namna ikao ndo yahalwa iyo. Nde namna zipvirao. Yo udjisa, eka ndrongoo ze hontsi yo ushahidi, hauka pvanu si wanadamu, ngapvo mfo na mkanomo, yo heni mndru nguzidjuo. Donc, ye nkongowa inu ngamwonao ye namna iliyo yahalwa apvo. Hontsini mwe nkongowa iyo ngapvo mahala nikao ngapvo zisima yapvo. Sha iho tsi mahala uhalingana. Tsi, wahini zambe. Ngamwonao ye nkongowa inu namna yahalwa pvanu, ngapvo mahala apvo ko ngapvo zisima, yaani ngapvo magama. Sha ye nkongowa ihalwa, ingiyo kiasi ndjema, ihalwa ndro, pvo yasa yahalwa ndro, ye béton yandiso trilwa. Hunu mtsidiwaze ukaya huka utsahwa 5. mètres. Sha bo ngwahipvendza. Ishiliya. Haka hula dju rikodona 510, 520, 40, 50, rikauziona hula. Hunu apvasa ngamwonao namna ikao ndo ziliyo. Pvenge yapvo, bahati ndjema yahatru si wana wa Ndrude hasontsi pia, ro walio hunu Komori, ro walio manga, insha Allah Mnyezi Mngu narirende odjuwa, ridodjuwa uka pvanu, haini mndru ngulindwa. Oui. Tsizamba. Apvo amdjo timizi pvandru rangu ngende nakentsi ni modifier. Amuradi, haini mndru, lazima yelewe. Pvanu, ngamdjo nisamihi haku. Tsizamba ndro kaya si wanadamu rilio Ndrude, lazima heni mndru yadjuzise ukaya, izo kweli ritowa mitsango, heni mndru ngutowa mtsango hahe. Sha eka mndru harantsi ezilo Ndrude, harenge mna wakati hadjuha pvo mveri dju au ho hahe. Hahe yaho parini hunu, ngudjo one namna ikao, ehazi inu ngefanyishihao. Pvenge, owandru ikao ngwambao ka, sha ehazi nge ho muhenda, sha ehazi. Osumbufu ndo u. Watsikaye namna ya udjuwa mndru ya mbewa na makalima ikao, ngudjiwakinisho he roho yahahe yeye, sha heni mndru narambuo kaya, pvwaheya ye mkontsi, pvwaheya ye mfanya hazi, pvwaheya ulona mapesa, ulona ne umwendza ze fikira izo zontsi pia ngizo. Ye gashe inu yo ukaziwa haini wakati wa 50 mètres, eka washindi ka kwadjashinda udja uzipvunguza, amuradi wo ndo wafanyao, wo nde mafundi yapvo. Naam? Leo. Mina ruhusa mdjudjuwa hufilme unonese makalima hao. Si problème hao. Marahaba. Naam, fundi wangu. Ehe, hama nde heli riwonao pvanu. Inu mkaza. Rikana sezi ya mtsanga. Rikana sezi ya mtsanga. Rikana na 6 toni ya sima. Ndeko kazwa harumwa ye sezi yo. 6 toni ya, 6 toni. 6 toni. Na sezi ya mtsanga au? 6 toni, 6 toni. Ye sezi ya mtsanga yo, ngamdjo hamba tsi djihindri ni tsibu, mndru hamba jeswa. Yo huit, yo. Yo tsi huit. Zo huit nne. Izo huit nne. Huit nne za mtsanga, ndizo riko uvonda pvanu usiku. D'accord, awo tselewa basi namna ziaza. Na huit nne za nkongwa, ziko ukaziwa na huit ndzima iko halwa. Marahaba. Parce que kairiyo hana zuma. Parce que yo garantie par rapport ya shuma. Riti appareil 12, déjà yo ndehali riko fanya méthode, par exemple, apvo kadjafanya hata. Pia ndehali yo kadjaparo fanya hana problème. Watru dungwe méthode yo. Assalamu alaikum. Marahaba mendji. Nge mwono ndro mwishiya ndro, masha Allah, Mnyezi Mngu ngudjo djaliya wake na mo wake wanono washinde wazifanye. Bo upe. Imara ngo pepo. Imara ngo. So imara ngo pepo. Imara ngo, imara. Si hapa ntsina. Ayi. Marahaba. Mdjori samihi, ngola mna tandiki, ngamdjuwao wadzadze hatru no wandzo warariye munu. Hunu ye pare bazi wala lazima rido washiza shele, ba ngamdjuwao nde tama hatru ndo wadzadze. Hama ndeheli mwonao, yo nde namna hazi yapvira, yapvo karina udjuwa. Mdzadze abogo pvira pvanu pvandzi yanda hunu. Oh, oh. Pvira hula mbwani apvaha. Epvenge apvo nga hama ndeheli mwonao ye hazi namna yendjao ndziani, ba ngamdjuwao. Wandru wendji wakaupvira yapvo. Ye hazi tsa iyo, Mnyezi Mngu ngudjo ribulilia za mwafaka. Bo Pafaze! Pafazeli! Amsiho. Voilà. Yoshelewa. Hunu ndiho ikao ye nkongo ila nge hwalwao. Heni wakati. Renge apvo. Bo mze nyongo wowa, utsudoka hona ngalaba hamba mratsi wa urongozi. Hunu ndiho ikao ye nkongo ila yo uhalwa, ngamonao zila zisima na doma mbiyani uka hunu tsi mahala ikao hulingana, sha eshi nyongo wao nde nkongo ikao ndo yahalwa. Renge apvo ye djirima he hazi ngiyo, bo watukufu. Ula ndiho rala yaho husiha, Mnyezi Mngu ngudjo ribariki ye hazi inu ifanyishihe kendro. Sha ndo humbaliyani djao hata risihe mbapvi. Iho ikao ye hazi ngiyo. Au ye hazi raha kedja waswili. Mnyezi Mngu ngudjo raswilishe kamwe ngapvendze. Ha undro hasontsi pia. Nde namna ikao ye hazi nge ifanyishihao ladhima rizionese ha uradji, ha uradji. Pvo watukufu rimlahani ha usalama salimina. Ngaridjo honana harumwa za sa tsena ukaya rishindi rimonesane ndziya namna ikao ndo iliyo, yapvo kapvatsi zindji zo kaya rimonesheni raha na hapvo. Sho muhimu ritso kwandza rimoneseni namna ikao ye hazi ndo ifanyishihao. Mwiwono mwishiya izo ndrongoo ikao Papa Fazili hazamba, hazionesa. Esha hatru ndo ushinda ribushiriye owana ikao wazalihani harumwa le djidji la Ndrude, wontsi pia walio Manga na Ngazidja, hawontsi nano wana wa Komori ikao waroshemesha hao. Mnyezi Mngu ngudjo mbaniyo mriwaswili ha usalama salimina. Wadjau ribushiriye wa Manga hatru, ikao karina udiwaza ze nvu zahao, neze djitihadi zahao, holiho ndizo wafanyao, no mdji ubasa uhe, Mnyezi Mngu ngudjo wabariki hawontsi pia. Mnyezi Mngu ngudjo wabariki, amwaswilisheni ha usalama salimina, mriwaswili, ha undro ridje rifanye zindji na zindji, eka Mngu apvendze, ba izo nde za mradi, harumwa emidji, harumwa le bavu, harumwa entsi, ndele bundo. Awali ya handani ndele bundo. Nge apvo bahati ndjema, tasi ndjema, ngaridjo honana harumwa za sa tsena, insha Allah, hauka ngamdjuwa ukaya ye Nord Info, si karilala, sha ye, sha hatru, ridjuwe rimonesheni ezidjiriyo, kwadjo hamba eziliyo harumwa le bavu la Nyumba Nkuu. Yapvo wananyasi ikao ngamdjihundrao harumwa ye mabavu au ye Komori kamili. Ntsosa na salamu na amani, insha Allah, ngaridjo honana harumwa za saya, biidhnillahi taala alkarim. Sagafu wa Sulemana Maesha, mudir jimla wahe ye Nord Info. Marahaba.